Dise Wäakj haud wie een bät een Problem em Hus, un daut es daut dis Kjeela, waut wie brucken toom ons Äten kolt hoolen, ekj weet nich, waut du daut nanst, du nanst, wua du enne Welt wonen deist, eenje Menschen nanen daut eene Fridge, eenje nanen daut een Iesschaup. Soo dan, waut emma du daut nanen deist, daut es dan soont, waut wie brucken toom Äten kolt hoolen. Dän, waut wie haben, dee es eefach soo enjestalt, dee haft twee Däaren. Eene Sied es fa, toom daut bloos kolt hoolen, toom kjeelen. De aundre Sied es toom enfrieren. Soo dan en aule beid, daut saul doch kjeel bliewen. Oba daut Problem, waut wie hauden, es daut en beid Däaren, unjen blift daut kolt, soo aus et jehieet, oba bowen vedeift daut, ooda woat woam. Ies, waut doa wia, veschmelt, daut aun de aundre Sied, en de aundre Däa, daut Äten, waut doa wia, daut woat woam. Un du weetst, wan du soone Sachen hast, daut es een Problem, daut jlikj wie nich. Un dan wunda wie, wuasoo deit daut soo? Waut es oajch met dit Dinkj? Daut es je doch jemoakt, daut et saul schaufen. Un daut es werkjlich uk. Oba daut es nich jemoakt, daut et fa emma woat schaufen. Daut es jemoakt, daut et noch mol saul vebrukt woaren, daut saul noch mol twei gonen, un dän Wajch dan jeit et trajcht to moaken. Oba wan daut ieescht nich fein schauft, dan mott wie wälen, waut well wie doamet? Well wie bloos nämen, heiwen daut doa rut, ooda well wie proowen to vebätren un seenen, wada en de Gleis to kjrieen? Na jo. Dit moakt mie denkjen aun, woo wie aus Menschen uk jemoakt sent. Weetst du, daut en 1. Mose, de ieeschte dree Kapitels, lieet ons eefach, daut bat Adam un Eva ieescht met de Schlang to doonen hauden, wia aules, waut dee bejäajenden, daut wia goot, wia scheen, wia nuscht met oajch, soo soogoa de Menschen wieren one Fäla. Un soo dan läwden eefach en, soo aus Gott an jemoakt haud, daut dee sullen goot sennen, daut dee sullen fein sennen, daut dee sullen to brucken sennen un aul dee goode Dinja. Oba emmahan, aus de Sind ieescht en de Welt nenkjeem, dan worden dee aun, daut äare Kjarpasch, dee fungen aun to veendren, dee fungen aun Weedoag to kjrieen un aul dee Dinja, waut doamet aunkomen. En aundre Wieed jesajcht, daut wia jemoakt, oba daut wia venicht. Krakjt soo aus onse Fridge. Na jo, waut doo wie dan met ons dit? Saul Gott dan nämen un dän Mensch bloos de Däa rutschmieten un sajen, daut hab wie jeprooft, daut schauft nich? Well, hee haud kunt, oba hee deed nich. De Bibel lieet ons, daut Gott haud een Wajch von dise Veseen fa sikj selfst. Wan wie kjikjen em Nieen Tastament, 2. Korinta Kapitel 4, Varsch 16 sajcht: Doawäajen woa wie nich mootloos, wan ons Kjarpa uk langsom vefelt, aum ennalichen Mensch woa wie aule Dach nie. En aundre Wieed jesajcht, kjarpalich woa wie eefach vegonen, oba wan wie en Christus sent, dan woa wie ons Jeist un onse Seel, dee woat ennalich nie aule Dach. Kolossa Kapitel 1, Varsch 19 un 20 sajcht: Gott jefoll daut, daut de Sän de volle Gottheit en sikj haud. Derch dän Sän wull Gott aules met sikj selfst veseenen, aules waut opp de Ieed ooda em Himmel es, doaderch daut Christus Fräd jemoakt haft derch sien Bloot aum Kjriez. En aundre Wieed jesajcht, soo krakjt aus onse Fridge. Daut es jemoakt, dee saul schaufen, oba wan dee nich schauft, dan mott wie wälen, waut doo wie doamet? Rut ooda trajcht moaken. Un Gott haud Menschen uk jemoakt, daut see fein sent, oba aus see sindjen, must Gott wälen, waut well wie, rut met dee ooda trajcht moaken. Un Gott wäld sikj to veseenen. Ekj sie dankboa doafäa. Soo, ekj weet nich, wua du best en dien Läwen, oba ekj hop, daut du hast die uk loten veseenen met Gott, wiels Jesus storf uk fa die. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.